sé an cíine is fearrátá go is sé Martin O'Chain nuair a céad casach orm mé in 1937. Tá bhí sé ag gceannas na háchaí go má leat lia nuair a tháinig mise agus Brendan Behan isteach in airm na poblachta dúis. Is sin is Martin a thugus isteach sin. Agus a bhí sé ag gceannas na háchaí ag an am sin agus Martin thuúrach na léacht doing ag an am sin. Díonn sé sin poblachtánaigh doinge na daoine a bhí sa rang sin aige. Díonn sé réblódaí doinge. Smíníonn sé Martin sa campa leis nuair a thusnaí sé an na rang na Gaeilge an sin, nuair a bunaí sé na Bohán Gaeilge, bin Bohánna go raibh tuaim is dahad nó lachéad fearrán nach raibh cad agin ach Gaeilge leabhart as na Bohán sin de tháinig go lán daoine amach nuair a tháinar amach as an corach. De tháinar amach go lífa leis an Gaeilge, de bhí an Gaeilge achab agus de bhí mise hain in san bunrang nuair a bunaí sé as de sach. Go réblódaí sa chuaigh seo, de hiig sé nach a bhéon wahas daoine sa civil service nó daoine sa rialtas nó daoine sa na party políteacha ag leabhart Gaeilge inis agus a rís. An rud a bhí ina aigna ná go gathach na gná daoine na KRD, na hobrahóirí sa chachrach, na daoine sa tútha, iad siúd go gathach siad sin a bheith ag leabhart an Gaeilge ina gná ubrathe a rith an lei. De bhí sé a gcónaí ar thaobh daoine buachta, de bhí sé ar thaobh na chosmuintar, de bhí sé ar thaobh na airm na poblachta an ngach rud ar ina sé. Agus dúirt sé ó amháin go gathach airm na poblachta a bheith anna gcónaí, gur a bheith airm muintar na hÉireann airm na buachtánaí airm na chosmuintar agus go gathach sé sin a bheith anna gcónaí chun taobh leis na daoine seo. Bhfuil an cína bheith mar poblachtánach, mar beall de airm na poblachta. Sé a thuairm gur bheas sin agus tá mise sásta leis gur a beall de poblachtánach airm na poblachta a rithe héal. De bhar sé mar saidúir na poblachta, mar chaidúir na chosmuintar agus de fuair sé bás mar sin agus amárach céirfar mar saidúir na poblachta. Orí, sílam nach cód, gealú imicht, an nuaise, an gháil gréise. Go na hiiscint, bhfuil se go bhilgas aran, geasach ar an hén. An chúis ar chan fearse a híal, a gaibrú gais go ló, is bhinic í gaihéan a go ló, ar is son, agus a bhar sé bás ar is son. Nach stíanamuid, agus nach strícamuid, go naid an chúis sin a grí faoi chadéim.